На селекөрімнік тұрына пөдірей 1989 жылда басталған. Бұл өкінші проект. Бастып қазынды сетіксіністер болып ақшы тапаларға ой болбан, аның Хакасиды шертітірен сонды аны сайбыл пөрбіз үшін пик едерге керектілген. Халғынжы үз жыл арызынды Россияның радио палғылызы на тұрына темге сығар бізірғі көп көз салған. Пөдіріге 80 миллион жасалковай құрыдылып барған. Шебірге 5 жыл пазның ұртыпытсы пост тұрызына шетіп алды. Пупіргіз теле радиокомпаниялар темнен көздігілеріне, ескіргілеріне шонға шетіріп айғасшы. Саныр телевидене кіріріне ол на станциялар бүтірші. Шыл тозылғанжы шебірге 5 станция темді боларға керек. Кеже ұртыпытсы 2 станцияны тоғызға кері біскен. Кызлас, базы сары қыз алырды. 63 станция біз 11 жылдық тұр, тоғызға кері біскіз. Ну, первый мультиплекс был 10-10 программа. А мы все время без станции еще бутылки. Прайсик зонтикса. А вообще, там системный проект, там Кюшлберген, прочие все время без станции. Еще 40 станций в других русских Хакасиядах. Федеральный закон керілген алзылар хостра телевидение көздіклері алғым тарадыларға керек. Санлық телевидение шуртасқа керіл бірзі, ХКС программаларын праэзі көрп болар деп ізіні спар.